Mata boro phajak do. Maiko. Tinggal kaje. Kaya na Kanan bikin nanai je. nahawan. Kaje ang tonga jakring tongka. Takon mang. Muba ham nong ade ang kanano na hari ka. Khazani ta hoktai bu hokchong norok je tabo video nukmani o brenya nukgui norok a Udaipur ni Tripurasari ni mondir ni ma da bini abu da bin ro hapta tok ngui tong bini a tomong samung bai norok bhai jak ke sai khnar de je ar tongnai borok na sungmani gangke ko a Udaipur ni a Matabari krida a Matabari ni matai je tabo o kobor khai jongnai matai hapjak bin ro hapta kya nei sai khnar kata borokya tangai bo ma hapka hamala tangai hamala boto matai boto nukjagya ko bu saimia ga hani bagai bo a buini mango habuinai hai khnar nan bagai nei ma hapka hai himani kokta je aran boroni khuktai kok khnani naiman ke a Matabari ni matai tangai ar tongna solia amo bo kesa sungmung asajak aro khe je tabuk ses matai hapjagi sai jongnai ke boka sawo aro belai ko wan sarok mane thokai layo haing layo tamdani punrok choya pho hain bagi nei a matai yang sena phainan mo songjak sugata hain bagi bo aro sai jongo mane go ano yang sedi nei sai jong ti pho matai Nahawan. Kaje ang tonga jakring tongka. Takon mang. Muba ham nong ade kanano na hari Nong mamia thari ga kai saya de. Ni siri tong hin nong nang saya de. naharane. Ate kaisa kong nong na sanan pogi thangka Tirpuri chundiri mano norok joto saide manka pun 15 bat bol khaimani soya hnoi gaka abo tabu bo orono phaika bui joto saimatka kutul phano boro buthako saime hni bui joto salai tong mane oro buthak paika norok prosar khlairi man dala thokai ta dalbaji mamang thangbeka wan sarok tipra sarok ni bagi haimane wan sarok masing thangsiwa ang manui emne mas ode khairok khna apno phaile sapaika angaro tongle oro phalchukna hne ke tong ke bisas thaya ke ta beno khai suji thani ga apni bagai tabu khai phalchuka tabu khai tei thangle ani no phalchuka ta Acha. gor hlai so gor ni hlai mane a gor bini bagai krikho te I Nok ta nok. nok u mas motra ma bai u bodro kali mani bagi simi se khajako ngete Tripuri chundiri mani bagi khajako tam bai khaja himale bo sol phajugya ko apruchi noro kam bagi sing khlaya tong khota gai Phajok kana. tabuk